laki-laki dari Bani Israel. Seorang laki-laki ini dia selalu berbuat kezaliman dan kefasikan serta kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang Bani Israel tidak mampu menghentikan kejahatannya tersebut. Sampai-sampai akhirnya mereka memohon dan berdoa kepada Allah agar laki-laki itu dijauhkan dari kampung mereka. Karena mereka takut dengan adanya orang yang bermaksiat ini, nantinya akan turun azab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebutkan di sini berupa api yang akan turun kepada mereka. Nah, itu jadi gambaran lawan kita. Kita ni rancak terjadi kebakaran di mana-mana, ya kan? Nah, itu jadi mawas diri, kemungkinan itu teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan banyaknya perbuatan-perbuatan maksiat. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada Nabi Musa untuk mengusir laki-laki yang zalim dan fasik tersebut dari kampung Bani Israel. Diusir oleh Nabi Musa dari satu kampung, keluarlah laki-laki ini dari kampung tersebut, masuk ke kampung lain. Diketahui pulang keberadaannya, diusir lagi. Setelah diusir keluar dari kampung itu, masuk ke kampung lain pulang. Terus seperti itu keadaannya sampai semua kampung tu dimasukinya. Kaluar kampung, masuk kampung, kaluar dusun, masuk dusun, semunyaan kada manarima lawan laki-laki tersebut. Akhirnya keluar dari kampung menuju tempat yang sunyi, yang kadada manusianya, yang kadada hewan buasnya, di situlah inya manyurangan. Di saat inya manyurangan, di saat inya menyendiri tersebut, lalu orang ini jatuh sakit dan dia tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Surangan garing ha pulang. Nah, di dalam sakit nang kaya itu, lalu si pemuda ini seolah-olah meratapi dirinya, meratapi nasibnya. Napa ujar laki-laki tersebut, "Ya Allah, ya Tuhanku, jakanya tu saat ini ada mamaku dan duduk di dekat kepalaku, maka niscaya mamaku tu manangis melihat keadaanku nang kaini. Manangis melihat keadaan dan kehinaanku nang kaya ini," ujar laki-laki tersebut. Lalu inya berkata pulang, "Seandainya ada tu abahku di dekat aku sini, maka niscaya abahku tu pasti manolong lawan aku. Mun aku meninggal, kaina pasti akan mamandiakan dan mangapani lawan aku." Lalu inya berkata lagi pulang, "Seandainya ada biniku tu pulang." Waktu garing ni kaingatan abah, kaingatan mama, kaingatan bini, maratap tuh. Nasib saurang susurangan, kadada nang manolongi, kadada nang mambantui. Jakanya, jakanya, ujarnya nih. Jakanya ada biniku di sisi aku, di samping aku, niscaya inya pun akan manangisi perpisahan lawan aku. Jika ada anak-anakku, ujar inya tu pulang, berada di sampingku, maka mereka akan menangis di belakang jenazahku dan akan berdoa, "Ya Allah, ampunilah bapak kami yang terasing, yang lemah, yang telah melakukan maksiat dan yang telah melakukan kefasikan, yang terbuang dari satu kampung ke kampung yang lain, dari satu dusun ke dusun yang lain, hingga ia berada di hutan belantara ini. Itu doanya anak-anaknya, ujarnya, lawan aku, ya Allah. Ia akan pergi meninggalkan dunia menuju akhirat dalam keadaan berputus asa dari segala sesuatu kecuali dari rahmat Allah Azza wa Jalla. Dan pemuda itu berdoa setelah meratapi diri, meratapi nasib tuh, lalu hanya meminta, memohon lawan Allah Ta'ala. Mengakui diri ini hina, mengakui diri ini orang nang banyak berdosa, nah imbah tuh hanya berdoa. Kaya itu jua kita berdoa tuh lawan Allah Ta'ala tuh jangan langsung meminta. Mun kawa Allah tuh puji dahulu. Ya kah? Allahnya dipuji dahulu. Imbah dipuji kena mun kawa pulang saurang tu dihinakan sehina-hinanya dahulu di hadapan Allah Ta'ala, hanyar maminta. Nah, mau tu orang membari. Lakas tu kabulnya. Bilanya langsung aja maminta. Ya kan? Kada tahu napa-napa, minta pang. Nah, siapa hakun nang membari? Nah, kaya itu jua kita berdoa lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi laki-laki ini inya maratapi nasibnya dahulu. Imbah tu inya berdoa, napa ujarnya? Ya Allah, jika Engkau telah memisahkan aku dari orang tua, anak-anak dan istriku, maka jangan Engkau putuskan rahmat Engkau kepadaku. Orang ni tatap mengharap rahmatnya Allah. Itu ngarannya napa tuh? Dalam istilah tasawufnya ngarannya roja. Nah, kita hidup ni ada yang ngarannya roja, ada yang ngarannya khauf. Khauf dan roja. Lain raja, raja nang jadi raja tu lain, roja. Roja tu artinya mengharap rahmat Allah. Khauf tu artinya takutan lawan siksa azabnya, murkanya Allah. Nah, dalam hidup kita harus ada dua nang ini. Ada raja dan ada khauf. Khauf, takutan lawan azab Allah, takutan lawan murka Allah, takutan lawan narakanya Allah. Nah, lalu di situlah inya menjauhi kemaksiatan-kemaksiatan, kada wani berbuat maksiat. Adapun raja itu mengharap rahmat Allah, mengharap kasih sayang Allah, mengharap ampunan Allah, mengharapkan surganya Allah, itu termasuk raja ngarannya. Nah, jadi dalam hidup kita ini harus ada khauf dan raja. Bila orang tu sudah kadada khauf, kadada raja lagi, nah iya ngarannya orang nang putus asa. Kadada takutan lagi tu inya dan kadada harapan lagi. Takutnya kadada, harapannya kadada. Nah, lihat tu nang mau bunuh diri tu. Kada takutan lagi, ini maksiat nah kalau bunuh diri ini, ini dilarang oleh Allah Ta'ala, kada takutan lagi inya. Lawan inya putus asa dari rahmat Allah karena apa? Karena banyaknya tuh masalah-masalah nang dihadapinya, lalu inya kada marasa lagi ada jalan keluar yang datang dari Allah. Lalu inya kadada raja. Nah, jadi mun kadada khauf, kadada raja, lalu orang ni mau bunuh diri. Iya tu nang bagantung di pohon lombok tuh. Tu kada ada bunuh diri namanya apa tuh. Nah, iya mau bagantung di mana kah? Pas matinya tajulur jadinya. Karena kadada rasa khauf dan kadada rasa raja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi dalam hidup kita ini harus ada raja dan khauf itu beriringan. Tapi porsinya, nah, porsinya pulang tuh. Dalam keadaan sehat walafiat nang kaya ini, maka porsinya dibanyaki khaufnya daripada rojanya. Dalam keadaan sehat nang kaya ini, kita harus banyak takutan lawan Allah. Nah, sehingga lalu mau melaksanakan perintah-perintah Allah dan kada wani malanggar larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini waktu sehat nang kaya ini nah. Jangan kaina tabanyak rajanya. Bila tabanyak rajanya, itu bisa tertipu kaina. Kanapa tertipunya? Bah ja kada papa jua babuat dosa ni. Mun batobat kaina diampuni oleh Allah Ta'ala. Allah tu pangampun jua. Nah, tu kabanyakan rajanya waktu sehat nang kaya ini, lalu wani maksiat. Wani malakukan napa nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tu ja Maha Pangampun, Allah tu Maha Penyayang. Mun kita berbuat maksiat kada papa jua, mun kita mau batobat saja diampuni oleh Allah Ta'ala. Itu bujur aja perkataan nang itu, tapi tujuannya nang salah. Tujuannya napa? Handak berbuat maksiat, lalu dengan alasan Allah pangampun, Allah Maha Penyayang. Nah, itu salah tujuan. Itu jadinya napa tadi? Kebanyakan rajanya. Lalu orang ni malas baamal ibadah. Kada papa buhannya aja. Kita ni sudah ditantuakan jua oleh Allah Ta'ala. Mun Allah handak mamasukakan ke surga, surga ai kita ni nih. Nah, tu kababanyakan rajanya. Allah tu penyayang jua. Mun Allah handak mamasukakan ke surga, Allah tu kada parlu jua lawan ibadah kita. Nah, tu tapaling jadinya. Napa jadi tapaling? Ya, waktu sehat ini kita banyaki takutannya. Sehingga nang kita gawi itu pun tu kita masih marasa takutan. Nang kita diperintahkan, nang kita gawi itu pun tu marasa kita takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu jar ulun rancak di mana-mana, di majlis-majlis ulun sampaiakan, kanapa jadi orang imbah sembahyang tu mangucap astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kanapa jadi baucap nang kaya itu? Maka tuntung sembahyang, badosa kah masih orang nang ini? Istilahnya astagfirullahaladzim nintu dalam hati maminta ampun, maminta maaf lawan Allah Ta'ala, marasa napa nang saurang gawi ini kada bujur-bujur maksimal lagi, kada bujur-bujur sempurna lagi. Lalu nang kita gawi tadi marasa kurang. Nah, tu takutannya di situ tuh. Sehingga kita mengucapkan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, bukan hanya sekadar ucapan di muntung aja astagfirullah, tapi hati jua maikuti, ini nang ku gawi, nang hanyar ku amalakan, nang hanyar ku kerjakan ini nah. Aku merasa belum sempurna sesempurnanya, belum maksimal semaksimal mungkin, sehingga banyak masih terdapat kesalahan-kesalahannya. Nah, tuh di situ ada perasaan takutannya. Kalau pina nang digawi ini salah, kalau pina nang digawi ini kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu ngaran khauf tuh. Rasa takutan tuh, Pak. Walaupun imbah menggawi dari apa nang diperintahkan oleh Allah. Masih baistighfar lagi tuh. Kanapa takutan kulu pina kada bujur? Ayo, mun kada bujur tuh kita gawi. Ya kan? Walaupun kita manggawi tapi kada bujur. Mun kada bujur nang manyuruh ni nih, sangit kada? Hah? Oh, amun disuruh, ya digawi, tapi kada bujur nang manggawi ni nih, sangit kada nang manyuruh ni nih? Sangit. Nah, kaitu jua kita sembahyang, kita puasa, kita melakukan kewajiban-kewajiban. Di situ kita jangan merasa sudah diterima oleh Allah Ta'ala. Di situlah ada harapan, di situlah ada rasa takutannya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulu pina nang kugawi ni masih balum bujur. Amunnya manggawi nang disuruh tapi kada bujur, maka nang manyuruh ni pasti sangit. Kaitu kah? Nah, kaitu kah? Oh, ini contoh. Napa contohnya? Nang kuitan, nah, abah ni manyuruh lawan anak. Nak, tulak ka warung. Tukarakan abah, tukarakan abah ruku, nak ai. Nah, tukarakan, ni duitnya. Tukarakan abah ruku Gudang Garam. Ya kan? Isapan sidin Gudang Garam. Tulak ai anak ni ka warung, malaksanakan parintah abah tadi tuh. melaksanakan suruhan abah tadi tuh. Sakali di warung manukar ruku, rukunya Gudang Jati. Nah, sama pada gudang. Tapi sabuting Gudang Garam, sabuting Gudang Jati. Nang disuruh Gudang Garam, tapi nang ditukar Gudang Jati. Sampai bulik ka rumah, unjuk lawan abah nang manyuruh tadi nih, sangit kah kada kah? Nah, nangapa ikam nang kusuruh tadi, mandangar kah kada kah? Pasang talinga ngintu, jaku Gudang Garam, lain Gudang Jati. Nah, napa tia kada bamamai? Nah, kaitu jua kita ni nah, nang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan marasa napa tuh, marasa sudah diterima oleh Allah. Di situ ada rasa takutan lawan napa nang kita gawi ni, kalu pina kada maksimal, kalu pina kada sempurna, kalu pina balum sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga terucaplah di dalam lidah kita, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Itu tandanya orang khauf. Itu tandanya orang takutan. Mun orang kada takutan, ya, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Tuntung ai sudah, alhamdulillah, nya kada marasa lagi. Asa diterima tu pang sudah ibadahnya nang itu. Nah, itu kadada rasa takutannya. Makanya hidup ni bila kita dalam keadaan sehat wal afiat nang kaya ini, dibanyaki takutannya. Takutan manggawi nang dilarang oleh Allah, lawan takutan manggawi apa nang disuruh oleh Allah, kalau-kalau kada bujur. Nah, banyak takutannya lo tuh. Tetap kita berharap, tetap kita berharap nang kita garjakan ini diterima oleh Allah. Sehingga ketika kita mengucapkan, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, kaini pang ulun kemampuan, ya Allah, kawa menggawi napa nang pian suruh." Nah, lalu di situ kita berharap, "Mudahan ai Engkau terima, ya Allah." Nah, di situ tuh bukan hanya sekadar, "Assalamualaikum," nah, salam tuh, misalnya tuh, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum, astagfirullahaladzim, astagfirullah." Hanya sekadar ucapan di muntung aja. Iringi pulang di dalam hati tuh bahwa, "Ya Allah, ini pang kamampuan ulun kawa menggawi napa nang pian suruh. Tolong ai tarimaakan, ya Allah." Nah, tuh, lalu di muntung astagfirullah marasa masih tuh banyak kakurangannya. Tu ngarannya khauf. Nah, kalau sudah garing, ya kan, kalau sudah garing, lalu dibanyaki rojanya, dibanyaki harapnya lawan Allah. Nah, waktu garing itulah Allah pasti mangampuni dosaku. Allah tu Maha Penyayang, Allah tu Maha Pangampun. Itu di situ lataknya banyak roja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam keadaan meninggal dunia, dia tetap berharap terhadap rahmatnya Allah, kada berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi porsinya atau dibanyaki, bila sehat, khauf dibanyaki. Bilanya garing, apalagi sudah garing lemah sampai membawa kematian misalnya, nah tu banyaki roja mengharap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti aku diterima oleh Allah Ta'ala. Pasti aku dimasukakan dalam surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di situlah mengharap kepada Allah, tapi di saat orang tu sudah lemah, sudah garing. Mun sihat nang kaya ini mengatakan pasti aku masuk surga, nah lalu koler baamal jadinya. Ya kan? Mun waktu sihat nang kaya ini banyaki takutannya kalu pina aku ni masuk neraka. Nah, lalu baapik begawi, lalu baapik berbuat itu, lalu bahati-hati di dalam berbuat hal-hal yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Karena di situ ada khaufnya. Nah, jadi di sini si laki-laki ini mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar si laki-laki tersebut, "Ya Allah, jika Engkau telah membebaskan aku dari orang tua, anak-anak, dan istriku, maka jangan Engkau putuskan. Jika Engkau telah memisahkan aku dari orang tua, anak-anak, dan istriku, maka jangan Engkau putuskan rahmat Engkau kepadaku." Ujar si laki-laki tadi teh, "Engkau sudah putusakan ulun ni lawan orang tuha, pisahakan tu lawan orang tuha, mamisah lawan anak, mamisah lawan bini ulun. Nah, tapi ulun jangan dipisahakan, jangan diputusakan dari rahmat Engkau." Itu kalau tuh kita mengharap rahmat Allah lah. Hah? Di doa kita tuh, doa waktu subuh tuh apa tuh? Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Itu kalau tuh doa subuh tuh. Nang sebelum apa tuh, nang imbah Ya Hayyu Ya Qayyum tuh. Lalu berdoa, di antara doanya, Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka, ya Allah, keampunan Engkau, awsa' min dzunubina, lebih luas daripada dosa-dosa kami. Nah, tuh keyakinan kita tuh. Wa rahmatuka arja indana min a'malina. Sedangkan rahmat Engkau lebih kami harapkan daripada kami mengandalkan amal-amal kami. Ya kan? Nah, dia mengatakan, jangan putuskan rahmat Engkau kepadaku. Aku telah membakar, Engkau telah membakar hatiku dengan perpisahan dari mereka. Maka jangan Engkau bakar aku dengan api Engkau, karena aku telah maksiat kepada Engkau. Kemudian Allah Azza wa Jalla mengutus bidadari di dalam bentuk seperti ibunya dan istrinya. Nah, turun bidadari. Ayo. Bakaramat hidup-hidup. Walaupun banyak maksiat tadi tuh. Tapi karena inya kada putus asa dan tetap mengharap rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mengutus bidadari dalam bentuk seperti ibunya dan istrinya, dan beberapa dalam bentuk seperti anak-anaknya. Nah, takumpulan istilahnya tuh, mama, abah, bini, anak-anak takumpulan situ. Dan mengutus satu malaikat dalam rupa bapaknya. Nah, itu mereka semua duduk dan menangisi pemuda itu, seakan-akan mereka itu anak-anak, istri, ibu, dan bapak yang hadir di sisinya. Dengan demikian ia merasa tenang dan ia berkata, "Ya Allah, jangan Engkau putuskan aku dari rahmat Engkau, sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu." Kemudian ia mendapatkan rahmat Allah Azza wa Jalla dalam keadaan suci dan diampuni. Nah, lalu maninggal dunia. Tapi orang nang meninggal dunia ini walau banyak badosa, asalkan inya mau bertobat, asalkan inya mau mengakui kesalahannya, dan inya nintu mengharapkan rahmat dari Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala maampuni dosa-dosanya, bahkan Allah mengabulkan keinginannya. Handak lawa apa tu didatangi oleh bapaknya, mamanya, handak didatangi bini dan anak-anaknya, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun tu awalnya banyak badosa. Karena perkara kita ini kada dipandang dari awalnya. Nang dipandang perkara kita ini adalah khawatimahu, yaitu akhirnya. Biar awal baik tapi akhir kada baik, nah, tu kada bernilai. Walau awalnya kada baik tapi akhirnya baik, nah, itu mendapat nilai. Apalagi kalau awal sampai akhir baik, nah, itu sudah tidak ternilai lagi. Artinya tidak ternilai itu larang harganya. Nang pertama kada bernilai itu, itu dasar kada ada harganya, murah. Nah, jadi kisah ini kita ambil tuh napa sakit dan garingnya itu nah. Lalu di dalam sakit dan garingnya itu inya tetap mengharap rahmat Allah, kada putus asa. Ya kan? Jangan diambil kisah maksiatnya. Aku ja mun kaitu maksiat ai dahulu, kaina bila handak garing, bila handak mati kena, hanyar aku batobat kena jua nang kaini. Nah, tu salah maambil iktibar. Ya kan? Salah maambil iktibar. Kanapa jadi salah? Maksiatnya tu jangan diumpati. Mun babuat maksiat, tahulah saurang sakit, tahulah saurang maninggal kabilanya. Bah, umur wahini kada babau. Mun kita baanggapan, aku ja kaina haja dulu batobat, masih sihat jua lagi. Nah, tu jangan ada nang kaya itu. Nang kaya kisah tadi tuh, ya kalo, untung inya akhir hidupnya tuh masih diberikan oleh Allah kesempatan untuk batobat. Mun saurang manuruti nang kaini babuat maksiat jua, kaina batobatnya. Ai tahulah sorang meninggal dunianya kabila. Maka Allah Azza wa Jalla, kita tarusakan sampai habis. Alang-alang dulu kita habisakan, kada habisakan yang lain. Maka Allah Azza wa Jalla mewahyukan kepada Musa alaihi salam untuk pergi mendatangi hutan belantara dan tempat pemuda tersebut, karena di sana telah meninggal seorang waliku, mandikan dan kafani serta salatkan. Nabi Musa disuruh oleh Allah mendatangi. Ujar Allah Ta'ala, "Wahai Musa, di hutan belantara itu ada seorang waliku dan inya meninggal dunia. Mandikan dan kafani dan salatkan." Ketika Nabi Musa alaihissalam sampai ke tempat itu dan melihat pemuda tersebut yang telah ia keluarkan beberapa kali dari satu kampung ke kampung lain dan dari satu dusun ke dusun yang lain atas perintah Allah Azza wa Jalla, dan ia melihat bidadari yang menangisinya, maka Nabi Musa alaihissalam berkata, "Wahai Tuhanku, bukankah orang itu adalah pemuda yang fasik yang telah aku keluarkan atas perintah Engkau?" Takajut Nabi Musa. Asalnya kan disuruh tuh datang ke hutan, di situ ada waliku nang meninggal. Inya manyunyurangan di situ, mandii, apa tuh, kafani, salatakan. Nabi Musa ni datang ai nah, kada tahu pang batakun siapa gerak urangnya, kada jua. Karena disuruh oleh Allah untuk mendatangi gitu, didatangi oleh Nabi Musa. Sakali didatangi, ya kan, takajut ai. Maka nang ini nang aku usir semalam atas perintah Allah jua, maka Allah mengatakan wali. Ya kan? Nah, jadi kita tuh kada boleh menghinakan orang lain. Walaupun inya tuh ahli maksiat, kita tetap kada boleh menghinakan. Walaupun kita ingkar dengan kemaksiatannya. Kemaksiatannya tetap kita ingkari, tapi lawan orangnya jangan kita merendahakannya. Mun Allah handak mambalikakan satumat, di pang nah, nang asalnya dimurkai oleh urang-urang kampung, dimurkai oleh Allah Ta'ala, dijadikan kekasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita jangan tuh menghinakan orang lain. Apalagi menghina orang lain itu melihat kepada masa lalunya. Ya kan? Jangan sampai kita menghina orang lain dengan melihat masa lalunya. Lihat keadaannya sekarang. Jangan masa lalunya. Atau tuh lihat masa nang akan datangnya. Kita kada tahu lagi. Nah, sehingga kita kada boleh menghinakan lawan orang tersebut. Kalau orang ahli maksiat, kita tetap mungkir terhadap kemaksiatannya, tapi lawan orangnya kita jangan merasa kita lebih harat pada inya. Amun kita melihat masa lalu orang itu, lalu kita, apa namanya, merendahkan lawan orang itu, nah, itu salah. Kalau pina inya sudah bertobat, kalau inya sudah diampuni, kita nang menghinaakan, malah kita nang berdosa. Inya sudah hapus dosanya. Mun kita melihat masa lalu tuh, lihat kayak Sayyidina Umar. Nah, mun kita melihat tuh masa lalu, kita melihat Sayyidina Umar, lihat masa lalu Sayyidina Umar, handak membunuh lawan Rasulullah, tapi akhirnya pang bakubur parak lawan Rasulullah. Tuh akhirnya nang kita lihat, jangan awalnya. Mun melihat awalnya, menuduh orang lain, menghinakan orang lain dengan melihat awalnya, nah itu salah ngarannya. Bisa-bisa kita nang malah berdosa daripada orang tersebut. Karena boleh jadi inya bertobat, boleh jadi inya minta ampun, dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Sedangkan kita menghinakan inya, melihat kepada kejahatannya nang dahulu, malah kita nang mendapatkan dosa. Takajut Nabi Musa, ujar Nabi Musa, "Wahai Tuhanku, bukankah orang itu adalah pemuda yang fasik yang telah aku keluarkan atas perintah Engkau?" Allah Azza wa Jalla berfirman, "Memang benar, wahai Musa, tetapi Aku memberinya rahmat dan Aku telah memaafkannya dengan sebab tangisan dan rintihan ketika ia sakit." Nah, Merintih dan menangis saat sakit tu bukan kada sabar, tapi maindaakan dirinya nang banyak kasalahan, banyak babuat dosa, banyak babuat maksiat. Nah, itu nang dirintihakannya. Kada yang dirintihakannya tentang menggaringnya tu kada. Inya tetap reda dan menerima dengan keputusan Allah walaupun inya garing. Tapi nang digaringakannya ini, nang manangis itu karena banyaknya kesalahan-kesalahan, banyaknya dosa-dosa, atau banyaknya umur nang tabuang-buang sia-sia. Pas inya sakit kada kawa lagi babuat amal ibadah nang maksimal. Di situ inya menangis. Itu adalah rintihan yang didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan inya manangis, "Kenapa aku jadi nang kaya ini? Kenapa dosa-dosa apa nang aku gawi sampai aku sakit nang kaya ini?" Nah, tu kada nang kaya itu rintihannya. Seakan-akan menyalahkan Allah Ta'ala maandak penyakit lawan inya. Lain nang kaya itu. Mun nang kaya itu merintihnya, itu ngarannya kada sabar. Nah, paham kan rintihannya tuh? Ya kan ada jua orang merintih itu dalam sakit itu. Tapi rintihannya seakan-akan menyalahkan Allah Ta'ala. Kenapa aku nang sakit, kada orang lain nang sakit? Kenapa aku jadi nang kaya ini? Apa salahku? Apa dosaku? Ai, Allah Ta'ala tu handak maandak sakit badosa kah kada kah? Tagantung, tasarah Allah Ta'ala. Kita manarima. Mun kita mancari kasalahan kita napa? Lalu seakan-akan Allah tu salah, mana aku ni kada badosa. Kenapa aku jadi disakitakan? Seolah-olah kaya itu jadinya. Nah, jadi mun kita dapat sakit, kita terima dengan lapang dada, lalu di situ kita menangis. Kenapa? Karena mungkin banyak kesalahan-kesalahan nang dahulu nang diperbuat, atau banyak dahulu waktu-waktu nang terbuang sia-sia, kada digunakan untuk berbuat amal ibadah, lalu meratapi diri saat ini nah sakit nang kaya ini, kada kawa lagi banyak baibadah, lalu satu-satunya hanya minta rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang apa nang ditangisakan tuh, itu nang dirintihakan tuh. Jadi ujar Allah Ta'ala, "Memang benar, wahai Musa, tetapi Aku memberinya rahmat dan Aku telah memaafkan dengan sebab tangisan dan rintihannya ketika ia sakit, dan keterpisahannya dari kampungnya dan dari orang tuanya. Karena inya terasing, maka Aku pun mengampuni dan merahmatinya." Jadi keterasingan daripada orang tua, dari kampung dan dari orang tua, anak-anak dan istrinya. Maka Aku kirim bidadari dalam bentuk ibunya dan malaikat dalam bentuk bapaknya sebagai rahmat atas keterhinaan dan keterasingannya. Karena apabila seorang asing meninggal, maka penghuni langit akan menangisinya. Nah, jadi bila orang tu dalam keadaan terasing, meninggal dunia, maka para malaikat menangisi orang tersebut sebagai bentuk kasih sayang kepadanya. Maka ujar Allah, "Bagaimana Aku tidak memberinya rahmat, sedangkan Aku adalah Yang Maha Pengasih?" Bubuhan malaikat aja tu marasa manangis, marasa kasihan, marasa rahmat lawan inya. Aku ni nang ahli pemberi rahmat, Aku ni nang Maha Pengasih. Mun Aku kada maampuni, alahan pada malaikatku lagi. Nah, lalu Aku pun, ujar Allah, maampuni dosa-dosanya tersebut, sehingga orang tersebut mendapatkan kemuliaan dan dijadikan wali min auliyaillahi subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi intinya di sini, dalam keadaan garing, dalam keadaan sakit, ditimpa apapun kita penyakitnya, jangan kita berkeluh kasah, jangan kita menyalahkan takdir, jangan menyalahkan kita lawan nasib, kita terima itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal kita mengharapkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena garing sehari panas saja tuh diampuni setahun, apalagi garing-garing nang lebih berat daripada itu, itu lebih banyak ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja kan, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan